Kardom kadokave aphan sitame. Labangso thengpi arong, kopi arong lo nanglitum chini ma? Lake non arvo tenglong hadi, non si arvo akimi kechevang lang jo. Arvo khai ong amatsi teng-et, lasi kopi arong lo nanglitum chini ma? Adung pen nangpaklangpo dei. La kopi arong lo pulote lake hijung arong jo, lake kechep pulo ne. Non chep chair jiding olo hadi. Tame aphrang kechep pulo. Chep chair jiding olo ke vangvedetlo jo. Lahai ke ne chep pulo. Jo. Oke, jo. Jo. Oke. Lake original lo. Ili bojar along kenam nam ke sangti pen ne mix dokok tete anke lahai lason hadi ahu ta nangpidun o titi mati di ho, anke la-an chu e ingreng pret titi. Tame lake jo original. Dak arong along si nangpaklanglo. Jo. Angnim ta angnim mepik. Kangni meso kali angnim ta lapulo, la chep lote nangsupo. Hijung arong pulo lake, dhuna kar-u aphan sitame me lapen ke ili Karbi atum se karkli ahut sitame la vo kethatpo apor ahut hadi, laso ahut ke-en-et. Si hem ke la-an use o-edet mati di, la se karkli ahut ahut pen la chep vakvakpo hadi anke la enpo lalo. Thetan lo arong ke jo. Thengpi kethe lata. Hijung arong jo dei. Hijung arong lo la. Arvo tenglong amatsi di arvo avedetlo.